Au cœur d'un village africain entouré de montagnes imposantes et de forêts luxuriantes, un drame se prépare. Nyana, la fille du chef de la tribu, est promise à Maro, un guerrier respecté et redouté pour sa force. Mais son cœur appartient à Lomé, un forgeron humble et doux, connu pour ses mains habiles et son esprit noble. Depuis des mois, Nyana et Lomé se rencontrent en secret sous un grand baobab, là où seuls les oiseaux sont témoins de leur amour interdit. Un soir, alors que le soleil se couche et que l'ombre du baobab s'étire sur la savane, Lomé prend la main de Nyana. « Nous ne pouvons plus vivre ainsi, cachés comme des voleurs, lui murmure-t-il. Nyana, les larmes aux yeux, répond « Alors fuyons, Lomé. Quittons ce village et trouvons un endroit où notre amour sera libre. » La décision est prise. Cette nuit-là, ils quittent le village, leur cœur battant à l'unisson, mais conscients des dangers qui les attendent. Le lendemain matin, le village se réveille en alerte. Nyana est introuvable, et l'absence de Lomé ne fait qu'attiser la colère. Maro, furieux d'avoir été humilié devant la tribu, rassemble un groupe de guerriers. « Je ramènerai Nyana, et celui qui l'a prise subira le jugement des ancêtres », déclare-t-il avec une détermination farouche. Pendant ce temps, Nyana et Lomé avancent dans la forêt dense, cherchant refuge. Ils atteignent une clairière paisible où coule une rivière scintillante. Assis au bord de l'eau, ils échangent des promesses d'amour éternel. Mais leur répit est de courte durée. Au loin, ils entendent le son des tambours de guerre qui résonnent dans les montagnes. Les guerriers sont sur leurs traces. Nyana, inquiète, regarde Lomé. « Nous ne pourrons pas fuir éternellement. » Lomé, posant une main rassurante sur son épaule, répond « Peu importe ce qui arrive, je resterai toujours à tes côtés. » Alors que le soleil décline, les tambours se rapprochent. Le couple sait qu'il doit faire face à son destin. Mais ils ignorent encore que cette confrontation marquera à jamais l'histoire de leur tribu. Lomé, un simple forgeron, sait qu'il ne peut plus fuir. Il se dresse face à Maro, armé seulement de son marteau, tandis que Maro brandit sa lance et son bouclier, imposant et sûr de sa victoire. « Tu n'es rien, Lomé. » « Rien de plus qu'un voleur sans honneur, » tonne Maro, sa voix résonnant dans la vallée. Lomé, malgré sa peur, répond calmement « Je me bats non pas pour moi, mais pour elle. Si je dois mourir, ce sera en sachant que j'ai protégé notre amour. » Le duel commence. Maro frappe avec force, mais Lomé, usant de son agilité et de son expérience de forgeron, esquive et contre-attaque avec ingéniosité. Le combat semble inégal, mais Lomé parvient à fissurer le bouclier de Maro d'un coup bien placé, surprenant le guerrier. Alors que Maro redouble d'agressivité, un coup puissant désarme Lomé, le mettant à genoux. Avant que Maro ne puisse porter le coup fatal, Nyana se place entre eux, les bras écartés, défiant Maro. « Tu devras me tuer aussi si tu veux finir ce combat, » déclare-t-elle d'une voix ferme. Le geste de Nyana désarçonne Maro. Un murmure s'élève parmi les guerriers, certains remettant en question la légitimité d'un tel combat. Maro hésite, troublé par ses propres souvenirs. Il se rappelle que Nyana avait risqué sa vie pour le sauver lors d'un accident de chasse, bien avant que leur chemin ne se complique. Alors que cette mémoire refait surface, un des guerriers, poussé par l'excitation, lance une flèche en direction de Lomé. Nyana, dans un réflexe protecteur, se jette devant lui. La flèche la blesse au bras, mais elle reste debout, son regard fixé sur Maro. Voyant Nyana blessée et se tenant toujours debout malgré la douleur, Maro est submergé par un mélange de honte et de respect. Il comprend que son honneur ne peut être restauré en détruisant un amour aussi pur. Lentement, il laisse tomber sa lance dans le fleuve, un geste de renoncement. « Je ne peux pas être l'homme qui détruit ce qu'il devrait protéger, » murmure-t-il. Puis, se tournant vers ses hommes, il leur ordonne de partir. Les guerriers obéissent, abaissant leurs armes. Lomé, épuisé et blessé, s'effondre près du fleuve. Nyana s'agenouille à ses côtés, ses yeux remplis de larmes. « Tu es ma force, Lomé. Et je t'aimerai pour toujours, » dit-elle doucement. Lomé, d'une voix faible, répond « L'amour ne connaît ni la peur, ni la mort. » Alors qu'il ferme les yeux, la lumière du fleuve semble scintiller, comme si les esprits des ancêtres eux-mêmes bénissaient leur union. Une brume mystérieuse enveloppe la scène, laissant entrevoir une silhouette spirituelle qui semble observer en silence, témoin de leur sacrifice. Nyana survit à ses blessures, mais elle ne retourne pas enchaînée par les traditions. Elle revient au village comme une femme libre, portant dans son cœur l'histoire de son amour avec Lomé. Elle devient une conteuse respectée, partageant leur histoire pour rappeler aux générations futures que l'amour, même face aux flammes les plus violentes, peut éclairer les ténèbres. On dit qu'au bord du fleuve,
lors des nuits de pleine lune, on peut encore entendre le murmure de Lomé, rappelant à tous que l'amour est un feu éternel, impossible à éteindre.